Tiye ishi ningu ye Alhou tsa kütau Bible message kughabesü nongu vilo pekeu ishi monani ke. Ikemu ningu SBAK no jukcho küpüghü keu ani keno, hipaqo pesü nongu vilo pinaye, eno hipaqo ashoshivi khau no ningu ye ampe akhenu mkupungu ikhilne shiakeu, tipau jukcho püghümiji huveni keghono ishi atsala hipau lo nongu kuksü shike, nongu neghi tsüke Alhou shikimthi ani. SBAK QQC plan. Ningu ye Sesquicentennial ampe akhenu mkupungu SBAK jukcho ye ampe pungu khepüzü püghü huni ipi no ningu ye mla cheni. Movekeu mpe atsala shighi, shighi lakhi, Mozakhi, 2023 lono Executive Council lo khakta shipüzü, ningu delegates ampe mtala küpütsa no, tilehi no akikti shipe khivai. Ningu ye Sümi aqo aho küpüghü tsa ye tiye Sümi aqo aho tsa shinani. Eno ishi hili Sümi akuko kutomo aghachila kimi ghilamo. Ikemu khiji ghilva keno nongu palonaghi atsa hipaqo vekpho penishai. Sümi aqo aho tsa ye, Sümi aqo aho tsa kike, ni sangu no Sümi shani, no sangu no Sümi shani ke, Sümi aqo aho ye, Sümi aqo aho no küpütsa nani. Ikemu, kuno association ipi keno, new association ani, timi association ani keghono, khemtsü pütüta küpüghü, pütüta kimiji ani ke, khunomu, khuno küpüghü lo chosü monani. Khemtsü pütüta küpüghü kimiji ani ke, pütüta küpüghü lono saunani ke. Ikehu, ni SBAK Aizuto, Sümi yaghi lo American Baptist Mission no ghipüzü Aizuto hipau khakhe tsüpüzü 1938 chempe lono Mission Center khakhe vetsükeu ningu ye shikutolo Alhou shikimthi, ningu küpülü American no keu pülüpe ningu pekeno, Alhou tsa keu pe ningu shikakeno, tipau lo puthugho püzü ningu ye shikutolo Sümi aqo aho sasü hi cheu cheni. Sümi no yelvekeu ye, 1903 mpe lono luvai. Apo 4 mpe lono, ikeke, ningu ye 1929 lo tilehi no, ningu ye ampe akhenu mkupungu ikhilnani. Ikeu ningu no khanikeu May 1 lono khakta shipüzü, Sümi aqo aho küpüghü kimiji keu keu ipeghi namu, tiye aqo aho tsa shini. Ikemu, ni SBAK Aizuto ye, ningu ye ampe akhenu mkupungu ghenguno aküpüghü huthuveni. Kughengu, ningu ye Alhou shou kipu kepepüzü, ningu ye kaka, ningu ye kini ka, ningu ye timi ka ke kumkumo kemu Alhou shou kepepüzü, ningu ye jukcho khiveno mla huni kepi, khanikeu council no khakta shipüzü, delegates no plaza tsükeu hu aküpüghü tipau pesü pughani. Eno SBAK staff qo ye, khanikeu tsala ningu ye planning member qo akikti shisü hughupüzü. Khashi, 2024, ningu January date 9 lono, ningu Sesquicentennial tipau installation shepani. Eno tilehi no, ningu ye ampe 125 jukcho küpüghü una ipüzü akuko kümtsü no igheno flag hoisting tipau shepani. Akuko lo akhemi kümtsü no ighipüzü, pütütau akuko michiphi sü khape pani. Eno ningu ye tishi xüveni kemla huni kepe pani. Ishi pike ghenguno, nino püghü keghenguno, nino mijive keghenguno, ningu ye Sümi aqo aho küpüghü lamo kitsa kumo ke. Kemu, aqo aho lo aqo aho küpüghü ino veke toi, eno association no association küpüghü ke. Tighenguno, niqo niho niu association ye, ningu ye ampe 25, 125 ghenguno, jukcho hipau shisü hucheni kepi nongu lo vani. Hili ningu ye association no kutomo ani, ni SBAK Aizuto ani, SBAK Ntumono ani, SABAK ani, WSBAK ani. Eno ite tipau gholo, Sümi aqo aho no pe keu no, ningu ye Catholic ghi, NCRC ghi, Seventh Day Adventist, Pentecostal, AG, kije kije denomination aghinamu, kükhapu, Sesquicentennial kuhani pike, atsa kive. Atsa kive. Ikemu, atsa kive tipau ye, association kümtsü no, kükha no, kutbo no, küpsa no, kiu shilkepu keno, kiu tolkepu keno, kuna aküzüpu keno, khile nachipu keno, ningu ye tipa pekuthu na pike. Tighenguno, aqo ahotsa chilukeu lo kilo vekbang kilu. Ino nongu lo veketoi, aqo ahotsa na, aqo ahotsa. Niqo niho küpüghü na, niqo niho küpüghü ke. Tighenguno, hi ningu ye ampe akheghi aizo lo kuhavai. Iti ampe akhe no 25 lo, jukcho tipau ampe 5 kheno cheu chekilo, Alhou pulo shaghi ningu 2029 January, March lo pokta shivem thake. Tighenguno, tipau dolo ningu SBAK ye, kiu kiu shinamu, Sümi, niqo niho nikuo sasü ningu ye, Ampeu zakütsü tipau shipu ghi chehu cheghi masa ke ipi akibo shipüzü ningu ye hi mlahu cheni. Ike, ishi, ningu hi akighini doluve michi pesü khavi khau, ishi hi atughushi Mission Herald hipa shiani. Ike ye, ampe 125 ningu no atsala tipau, aho tipau pinek to akeu ye. Atughuno tipau lo, ningu kümtsü no each one, ningu kümtsü no rich one, kütami lakhi lau atsa kiviu tovi aghi masa ke. Panongu lo piluvi aghi masa ke. Tighenguno akibo hipau shipüzü ningu no chechekeu lo nongu pelo no ghi pa kümsü lupeni shiani. Sümi ye, pulaghi na monamu, papilaghi na monamu, Sümi ye evangelized church ke. Sümi kuko kümtsü atsa kiviu tova ke. Sümi khuro kuko lo nomu, niko lo ye shemene pye kahavai. Ino kipe lau Sikkim lono, Honto lono, Shothu lono, Phuvukhi lono akchopu itsisi chichine. Ni phulo shomi han ipi kahavai. Ipüzü kümtsü no papilaghi na monamu aye mishi khavai, ayeluvai. Ike tipau kikhi ye Kristo ghili chulva ke. Kristo ghili ithivai ke. Ikemu aye khala julu. Aye khala ye over 3 billion. Billion 3 shou no Ampeu Jisü Kristo je chumla keu aphe. Billion 3 shou no atsa kiviu panongu lo ighimi phe. Panongu lo pingemi kaha phe. Kilau no chumla keu aphe. Ikeu ishi ningu SBAK Aizuto no akipughi shipüzü. Hi ningu QQC Mission Herald ipa keu ye. Ampe 125 kaskeu tipau kuaha keu vecho. Ningu ghi billion 3 lau khune no tolin kya. Ikemu nikuko, akuko 103 akeu vecho. Kümtsü no pütü tashemzü lo. Ningu ipeghi no, Alhou kümla tipau shima sakeu ani. Ningu kümtsü kha no kütüpau no, ako 103 lo, xükami, kümtsü no, au küsü kümtsa no, ningu mission kümla hipau. Billion 3 shou akighi ningu ghi timi 100000 khimu, 100000 khimu, ningu ghi hipau akipughi shipüzü cheu masa keu ani. Tighenguno, ningu ye kuhana keu celebration tsali kumoi. Ampe 125 kuhana shanke, eku ghola kuhana kya, kishi kuhana kya, tipau kuhana shamushi. Kuhanani, ana keu keu ghola nam kuhanani ke. Aga mekchopu, apa 103 chopu, ighinchi kemi ighile peno kuho kepu shina. Timi kikta shina kuhana, mai keu keu ghola shinamo, tiye ampe 5 chepikike, ningu tishi akipughi shena, pughu wanani. Ikemu, ningu SBAK Aizuto no, ningu no Alhou tsa la puthuani, Alhou tsa mtpe khini, Alhou tsa kikna mlani, ipi chekilo ningu ye Alhou commission tipau fulfill shima sane. Alhou lo ningu lo pepa keu tipau, Mission Herald is to fulfill Christ's commission. So, ningu no ishi Mission Herald hipau kuaha keu ye, Kristo tsa kiviu lo ningu lo akümla shilo, chiolo, ipi keu tipau, shiku tsinke ghono, ena tipau mlahun ke ghono, ishi ye nongu hili kupüzü ngoani. Ina Bible lakhi pisine, Bible Matthew tsa kiviu ake do 24 lo ishi ye pane. And this gospel of the kingdom will be preached in all the world as a witness to all the nations, and then the end will come. Ishi tipe. Hili hi, kungu aye petsa kiviu pesü ayegha kümtsü lo, ulo. Ashe kümtsü lo, atsa kiviu huno thopishi lo. Tithiu no, ashe kha tsala, ighivenani. SBAK aizü to ye Alhou tsa tipau shipku tsüngke ghenguno. Aye kha kümtsü lo kungu aye kipetsa kiviu pesü ulo, eno shiaye jeli kümtsü lo atsa kivi tipau pe thopishi tsülo. Jisü Khristo ye Alhou nuke, pa ye kungu lono ayeghi polo ighi, ningu khaltse. Eno itaghi Ampeu Khristo huno akini de chile kepüzü, ningu ampe khanene nisasa aye pene kutanke. Khristo kina kuchoi, Khristo kina alaghi, eno Khristo vechono akhapuane. Ipi Khristo pesü aye kha kümtsü lo kilekti shitsü lo patsa pesü. Ipi kihu ningu aizü tomi ye Alhou tsa tipau shipku tsüne ampe akheno kupungu kohone kutagila. Alhou tsa tipau shipku tsüngke ghenguno ishi ningu hili kwa keu ye niye kuala kuala kipghi shipüzü chongi tsa pe amo kemu. O ningu simi kukuhou ye ningu kükha kutbo püzü naghi. Ampeu Jisü no keu aza ningu tsüva kena. Ningu billion küthü shou Alhou tsa mthana kemi. Jisü Khristo je chumlana kemi lo kilekti shipu ne. Tighenguno ningu hi aküpüghü shilkeu ye Mission Herald brings awareness. Ningu Mission Herald ba vek pha keu ye awareness kümtsü lo, akibo lo, lüthü lo, aqo lo, hipau alo kümsü peghena, Jehu bina ye, akimchi hipau ghena akhoto shi ningu ye akapu ba shilai.